ኣደናቒ ማሽን ዝኾነ ኣካላት ወዲ ሰብ። Le corps humain, cette incroyable machine. ሰብነትና ብኸመይ እዩ ዝዓዪ? ኣብ ርእሲ ንኹሉ ዝቆጻጸር ሓንጎል ኣሎ። ኣብ ኣፍ ልቢ ኦክስጅን ናብ ኣካላትና ዘብጽሑ ልብን ሰናቡእን እዮም። ኣብ ከብዲ ከስዐ፣ ኣሞት መዓናጡ፣ ከምኡውን ጸላም ከብዲ ንመግቢ ለዊጦም የወዓዕልዎ። ኮላሊት ጓሓፍ የወግድ። መሓውር ሳላ መትንታት ጭዋዳታትን ንምኻድ፣ ንምጽሓፍ፣ ንምትሓዝ፣ ከምኡውን ንምውያይ የገልግሉ። Comment fonctionne notre corps ? Dans la tête, il y a le cerveau qui commande tout. Dans la poitrine, le cœur et les poumons s'occupent d'apporter de l'oxygène au corps. Dans le ventre, l'estomac, les intestins et le foie transforment et assimilent les aliments. Les reins éliminent les déchets. Les membres, ils sont utiles pour marcher, saisir, écrire, courir, grâce aux nerfs et aux muscles. ኣካላትና ብደቀቕቲ ህያዋን ዋህዮታት ዝቖመ እዩ። ኣዝዮም ንኣሽቱ ብምዃኖም ብማይክሮስኮፕ ጥራይ እዮም ክረኣዩ ዝኽእሉ። ዝተፈላለዩ ግዴታት ዘለዎም ልዕሊ 200 ዓይነት ዋህዮታት ኣለዉ። ብሓደ ተጠርኒፎም ድማ ኣካሊት የቑሙ። ኣካላት ብእተፈላለዩ ኣካሊት ዝቖመ እዩ። Le corps est fait de cellules qui sont des petites unités vivantes. Elles sont si petites qu'on ne peut les voir qu'au microscope. Il y a plus de 200 types de cellules qui ont un rôle précis. Groupées, elles forment des tissus. Les organes sont composés de différents tissus. ቆርበት ልክዕ ከም ፖስታ እዩ። ተመጣጣይን ማይ ዘየእቱን እዩ። ካብ ደቀቕቲ ተዋስያን ይከላኸለልና። ሙቐት ሰብነትና ንምቁጽጻር ድማ ይሕግዘና። ንኣብነት፣ ቆርበት ከም ሙቐት ወይ ስቓይ ዝኣመሰሉ ስምዒታት ንኽስምዓካ ዘኽእለካ ብሚልዮናት ዝቑጸሩ ንኣሽቱ መትንታት ኣለዉ። ጸጉሪ ነብስን ጸጉሪ ርእስን ኣጽፋርን ናይ ምክልኻል ተራ ኣለዎም። La peau. La peau est comme une enveloppe. Elle est élastique et imperméable. Elle nous protège des microbes et aide à régler la température du corps. La peau a des millions de nerfs minuscules qui permettent d'avoir des sensations comme la chaleur ou la douleur, par exemple. Les poils, les cheveux et les ongles ont un rôle de protection. ኣስከሬን። ሳላ እቲ ንጭዋዳታት ዝድግፍ ኣስከሬንና ኢና ደው ንብል። ብ206 ኣዕጽምቲ ዝቖመ እዩ። ንኸም ልብን ሳምቡእን ሓንጎልን ዝኣመሰሉ ተነቀፍቲ ክፋል ኣካላት ይዕቅብ። ተወሊልካ እንዳዓበኻ ክትከይድ ከለኻ ኣዕጽምቲ ይነውሑ። ኣብ ኣወዳት ኣብ 17 ዓመቶም፣ ኣብ ኣዋልድ ከኣ ኣብ 20 ዓመተን ኣቢሎም ምንዋሕ የቋርጹ። Le squelette. Nous tenons debout grâce à notre squelette qui soutient les muscles. Il est composé de 206 os et protège certains organes fragiles comme le cœur, les poumons et le cerveau. Pendant la croissance, les os s'allongent. Cela s'arrête vers 17 ans chez les garçons et vers 20 ans chez les filles. ጭዋዳታት። ምስ ኣዕጽምትና ብጅማውቲ ዝተላገቡ 650 ጭዋዳታት ኣለዉና። ብምጭብባጦም ኮነ ብምፍናዎም ኣካላትና ንኽንቀሳቐስ ይፈቕዱሉ። ንሳቶም 40% ናይ ጠቕላላ ክብደትና እዮም። Muscles. Nous avons 650 muscles fixés aux os par les tendons. En se contractant et en se relâchant, ils permettent les mouvements du corps. Ils représentent 40% de notre poids total. ልቢ። ልቢ ልክዕ ከም ሻምብቆ ናብ ኩሉ ክፍልታት ኣካላትና ደም ዝሰድድ ጭዋዳ እዩ። ኣብ መዓልቲ ዳርጋ 100,000 ሳዕ ይጭበጥን ይፍነውን። ክንጎይ ከለና ጭዋዳታትና ዝያዳ ኦክስጅን ምእንቲ ክረክብ ልቢ ብፍጥነት ይሃርም። Le cœur. Le cœur est un muscle qui, à chaque battement, envoie du sang dans toutes les parties du corps, comme une pompe. Il se contracte et se relâche environ 100 000 fois par jour. Quand nous courons, le cœur bat plus vite pour que les muscles reçoivent plus d'oxygène. ደም። ደም ብሰራውር ደም ኣቢሉ ይዛወር እሞ ንብምሉእ ኣካላት ምምሕልላፍ 1 ደቂቕ ኣቢሉ ይወስደሉ። ኣብ ደም ፕላዝማ ኣብ ዝበሃል ፈሳሲ ቀያሕትን ጸዓዱን ዋህዮታት ፕላትሌትን ይርከቡ። ደም ዘለዎ ታራ ድማ ንኣካላትና ኣድላዩ ኦክስጅን መግብን ምሃብን ኣካላትና ካብ ደቀቕቲ ተህዋስያን ምጥባቕን ከምኡውን ጓሓፋት ንኾላሊት ኣቐቢሉ ከጥፍኦም ምግባር እዩ። Le sang. Le sang circule dans les vaisseaux sanguins et il faut environ 1 minute pour faire le circuit complet du corps. Dans le sang, il y a des globules rouges, des globules blancs et les plaquettes qui sont dans un liquide appelé plasma. Le rôle du sang est d'apporter aux organes l'oxygène et les aliments nécessaires, de défendre le corps des microbes et de conduire des déchets vers les reins qui les élimineront. ሰናቡእ። ኣብ መዓልቲ ዳርጋ 23,000 ሳዕ ነተንፍስን ኣየር ናብ ሳንቡእና ይኣቱ፣ ነስተንፍስን ኣየር ካብ ሳንቡእና ይወጽእ። እቲ ኣብ ኣየር ዘሎ ኦክስጅን ብህይወት ንምንባር ኣድላዩ እዩ። ኣካላትና ሽኮር ናብ ጸዓት ክቕይሮ ይኽእል። ጻዕሪ ክትገብር ከለኻ ጭዋዳታት ብዙሕ ኦክስጅን ይጥቀሙ። በዚ ምኽንያት ኢኻ ኸኣ ብፍጥነት እተስተንፍስ። Les poumons. Nous inspirons, l'air entre dans les poumons, et expirons, l'air sort des poumons près de 23 000 fois par jour. L'oxygène qui est dans l'air est indispensable pour vivre. Il permet aux organes de transformer le sucre en énergie. Quand on fait un effort, les muscles consomment beaucoup d'oxygène, c'est pourquoi on respire plus vite. ድምጺ። ድምጺ ንምፍጣር ካብ ሰናቡእ ዝወጽእ ኣየር ናብ ክፍሊ ጎረሮ ዝኾነ ዕጻን ኣውታርን ድምጽን ይሓልፍ። ልሳንን ከናፍርን ኣስናንን እዮም ድምጺ ዘውጽኡ። ድምጺ ንኽትዛረብ፣ ንኽትዝምር፣ ንኽትስሕቕ፣ ንኽትበኪ፣ ንኽትጭድር፣ ሕሹሹ ክትብልን የኽእለካ። La voix. Pour produire des sons, l'air expiré des poumons passe dans le larynx et les cordes vocales qui font partie de la gorge. C'est la langue, les lèvres et les dents qui font des sons articulés. Cela permet de parler, chanter, rire, pleurer, crier, chuchoter. ስርዓተ ምሕቃቕ ምግቢ። ምግቢ ንኣካላትና ሓይሊ የምጻሉ። ፈለማ ግና ናብ ደም ምእንቲ ክሓልፍ ናብ ደቀቕቲ ቁርጽራጻት ክቕየር ኣለዎ። እዚ ስራሕ ናይ ስርዓተ ምሕቃቕ ምግቢ ብፍላይ ድማ ናይ ኣፍ ከስዐን መዓናጡን እዩ። ስርዓተ ምሕቃቕ ምግቢ ካብ ኣፍ ጀሚሩ ኣብ መትኒ እዩ ዝዛዝም። እቲ ሰብነት ዘየድልዮ ጓሓፍ ብቐልቀል ኣቢሉ እዩ ዝኸይድ። Le système digestif. Les aliments apportent de l'énergie au corps, mais d'abord, ils doivent être réduits en minuscules morceaux pour pouvoir passer dans le sang. C'est ce que fait le système digestif, surtout la bouche, l'estomac et l'intestin. Le système digestif part de la bouche et se termine à l'anus. Les déchets dont le corps n'a pas besoin seront évacués par les selles. ኮላሊት። ኮላሊት ብሸነኽ ሕቖ ዝርከባ ደም ዘጻርያ ክልተ ንኣሽቱ ክፍሊ ኣካላት እየን። ጽቡቕ ነገራት ናብ ኣካላት ይዝርግሓ፣ ብሽንቲ ኣቢለን ድማ ጓሓፍ የወግዳ። ኣብ ኣካላትና ጽቡቕ መጠን ማይ ከም ዝህሉ ይገብራ። ኣድላዪ ኣብ ዝኾነሉ እዋን፣ እቲ ዝያዳ ማይ ናብ ፍሕኛ ተባሂሉ ዝጽዋዕ ለቖታ ይለኣኽ። ፍሕኛ ምስ መልአ ክትሸይን ትደሊ። Les reins. Les reins sont deux petits organes dans le dos qui filtrent le sang. Ils envoient ce qui est bon dans la circulation et éliminent les déchets par l'urine. Ils maintiennent un bon niveau d'eau dans le corps. Quand cela est nécessaire, l'eau en surplus est envoyée dans une poche appelée la vessie. Quand la vessie est pleine, on a envie d'uriner. ሓንጎል። ኩሉ እቲ እንገብሮ ነገራት ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ሓንጎልና እዩ ዝርከብ። ናይ እኹል ሰብ ሓንጎል ኣስታት 1.5 ኪሎ ግራም እዩ ዝምዘን። ብደቀቕቲ ዋህዮታት መትኒ ዝኾኑ ኒውሮን ዝቖመ እዩ። ሓንጎል 2% ሰብነት ጥራይ እኳ እንተኾነ፣ 25% ጸዓት እዩ ዝጥቀም። Le cerveau. Tout ce que nous faisons est commandé par le cerveau, qui pèse environ 1,5 kilo pour un adulte. Il est composé de neurones, qui sont des minuscules cellules nerveuses. Le cerveau ne représente que 2% du corps, mais utilise 25% de son énergie. ሓንጎል ኣብ ክልተ ይኽፈል። ነፍሲ ወከፍ ንፍቀ ክቢ ነቲ ብኣንጻሩ ዘሎ ክፍሊ ኣካላትና እዩ ዝቆጻጸር። እዚ ኸኣ የማናይ ንፍቀ ክቢ ንጸጋማይ ሸነኽ ሰብነት እዩ ዝቆጻጸር። ብተመሳሳሊ ድማ እቲ ጸጋማይ ንፍቀ ክቢ ንየማናይ ሸነኽ ሰብነትና ይቆጻጸር። የማናይ ንፍቀ ክቢ ምስ ስምዒታትን ልቦና፣ ስነ ጥበባዊ ህዋሳትን ክተሓዝ ከሎ፣ ጸጋማይ ንፍቀ ክቢ ግና ንርትዓውነትን ኣዘራርባን ዝጠቅም እዩ። Le cerveau est divisé en deux. Chaque hémisphère commande une partie opposée du corps. L'hémisphère droit gère le côté gauche du corps et inversement. L'hémisphère droit est associé aux émotions, intuition et sens artistique, alors que l'hémisphère gauche est plutôt pour la logique et le langage. ሓንጎል እተፈላለየ ክፋላት ሃልይዎ፣ ነፍሲ ወከፍ ክፋል ከኣ ፍሉይ ግደ ኣለዎ። ሰሪበልም ንኣካላትና ንምንቅስቓስን ሚዛኑ ንኽሕሉ የኽእሎ። ሱር ሓንጎል ንኸም ህርመት ልቢ፣ ምሕቃቕ መግቢ ወይ ምስትንፋስ ዝኣመሰሉ ብቕጽበት ዝዓዩ ነገራት ይቆጻጸር። ኮርቴክስ ነቲ ካብ ኣካላትና ዝወጽእ ሓይልን መልእኽትን ይቆጻጸር። Le cerveau a plusieurs parties qui ont chacune un rôle précis. Le cervelet permet l'équilibre du corps et la coordination des mouvements. Le tronc cérébral contrôle les fonctions automatiques comme les battements du cœur, la digestion ou la respiration. Le cortex gère la volonté et les messages venant du corps. ስርዓተ መትኒ። ሓንጎል ብዘይ እቲ ምስ ኣካላት ዘራኽቦ ስርዓት መትኒ ክዓዪ ኣይክእልን እዩ። ብኸምዚ ኸኣ እዩ ንኹሉ እተቐበሎ ሓበሬታታት ዝምርምሮን ንኣካላትና ትእዛዝ ዝህቦን። መትኒ ልክዕ ከም ሓንቲ ምስ ኒውሮን እተተሓሓዘ ብኣሽሓት ዝቑጸሩ ነዋሕቲ ኣፋትል ዘለዎ ገመድ እዩ። እዚ ኸኣ ናብን ካብን ሓንጎል ናብ ጭዋዳታት መልእኽቲ ይዝርግሕ። Le système nerveux. Le cerveau ne pourrait pas fonctionner sans le système nerveux qui le relie aux organes. C'est comme ça qu'il analyse toutes les informations reçues et donne les ordres au corps. Le nerf est comme un câble qui a plusieurs milliers de longs fils connectés aux neurones. Cela fait circuler des messages soit vers le cerveau, soit du cerveau vers les muscles. ሓሙሽተ ህዋሳት ኣብ ከባቢና እንታይ የጋጥም ከም ዘሎ ይነግሩና። ንሳቶም ድማ ትርኢት፣ ንመብዛሕትኡ ክፋል ሓንጎል እዩ ዝጥቀም። እዚ ኸኣ ኣዝዩ እተሓላለኸ ህዋስ እዩ። ብርሃን ናብተን ንኣሽቱ ካሜራታት ዝኾና ኣዒንቲ ኣትዩ ንሓበሬታ ናብቲ እንርእዮ ነገር ዝገልጽ ሓንጎል ይሰዶ። መቐረት። ልሳንና ሳላ መትንታት ናይ ሓንጎልና መቐረትን ስምዒትን ዝሰድድ ኣሽሓት ዝቑጸሩ ተቐበልቲ ኣለውዎ። እንተኾነ ግና ጣዕሚ ናይ እንበልዖ መግቢ ምስ ሽታ እውን ይተሓሓዝ እዩ። Les cinq sens. Ils nous informent de ce qui se passe autour de nous. Ce sont : la vue utilise une part plus grande du cerveau. C'est le sens le plus complexe. La lumière entre dans les yeux, qui sont un peu comme des petites caméras. Elles envoient des informations au cerveau qui dit ce que nous voyons. Le goût. Notre langue a des milliers de capteurs qui, grâce aux nerfs, envoient les saveurs et sensations au cerveau. Mais le goût est aussi lié à l'odorat, car lorsque notre nez est bouché, ce que nous mangeons n'a pas beaucoup de goût. ሽታ። ኣስታት 10,000 እተፈላለዩ ሽታታት ከነለሊ ንኽእል። ብሚልዮናት ብዝቑጸሩ ብማይክሮስኮፕ ጥራይ ዝረኣዩ ንጥረ ነገራት ዝቖመ ኮይኑ፣ ምስ ኣስተንፈስና ናብ ኣፍንጫና ይኣትዉ። ካብኡ እቶም መሳርሒታት ሓበሬታ ንምሃብ ናብ ሓንጎል ምልክታት ይልእኹ። ምስማዕ። ድምጺ ምንቕናቕ ኣየር ናብ እዝኒ ኣትዩ ናብ ምልክታት ይቕየር። ናብ ቃላት፣ ሙዚቃ ወይ ጫውጫውታ ዘስምዕ ሓንጎል ድማ ይለኣኹ። ምትንካፍ። ኣብ ቆርበት ብዛዕባ ምትንካፍ፣ ቁሪ፣ ሙቐት፣ ጸቕጢ ወይ ስቓይ ዝገልጽ መልእኽትታት ናብ ሓንጎል ዘመሓላልፍ ጫፍ መትንታት ኣለዉ። ብዝያዳ ኣብ ኣጻብዕትን ኣእጋርን ልሳንን ይርከቡ። L'odorat. Nous sommes capables de reconnaître environ 10 000 odeurs différentes. Elles sont composées de millions de particules microscopiques qui entrent dans notre nez lorsque nous inspirons. Là, les capteurs envoient les signaux au cerveau pour donner l'information. L'ouïe. Les sons, qui sont des vibrations de l'air, entrent dans l'oreille et sont transformés en signaux. Ils sont envoyés au cerveau qui fait entendre les paroles, la musique ou le bruit. Le toucher. Dans la peau, il y a les terminaisons nerveuses qui transmettent au cerveau des messages sur le toucher, le froid, la chaleur, la pression ou la douleur. Il y en a plus sur les doigts, les pieds et la langue. ስርዓት ፍርያት። ንፍርያት ዋህዮታት ዝኾኑ ኣንስታይ እንቋቑሖን ተባዕታይ ዘርእን ዘቕርቡ ክፍሊ ኣካላት እዮም። ሰብኣይን ሰበይትን ኣብ ዝራኸብሉ እዋን፣ እቲ ኣንስታይ እንቋቑሖን እቲ ተባዕታይ ዘርእን ተሓዋዊሶም ህይወት ይፈጥሩ። Les systèmes reproducteurs. Ce sont eux qui produisent l'ovule, qui est la cellule de reproduction de la femme, et les spermatozoïdes, qui sont les cellules de reproduction de l'homme. Lors de l'union intime de l'homme et de la femme, l'ovule et un spermatozoïde vont fusionner pour donner la vie. ኣብ መደምደምታ፣ ኣካላትና ዘደንቕ ማሽን ስለ ዝኾነ ክንከናኸኖ ይግብኣና። እንተተኻኢሉ፣ እተመጣጠነ መግቢ ምምጋብ፣ ብግቡእ ምሕጻብ፣ ምንቅስቓስ፣ ከምኡ እውን ጽቡቕ ምድቃስ ኣድላዪ እዩ። እዚ ኸኣ ጥዕና ዝመልኦ ህይወት ናይ ምሕላፍ ዕድል ይህብ። En conclusion, notre corps est une incroyable machine et il est utile d'en prendre soin. Il est important, si possible, de manger équilibré, de bien se laver, de bouger et d'avoir un bon sommeil. Cela augmente les chances de rester en bonne santé. ነዛ ቪድዮ እንተ ደኣ ፈቲኻያ፣ ካብ ምክፋላ ድሕር ኣይትበል። ሳብስክራይብ ምግባር ድማ ኣይትረስዕ። Si tu as aimé cette vidéo, n'hésite pas à la partager et n'oublie pas de t'abonner.